He deserves the glory this morning. It's a tauya te yalevi ingai le nei tayao. Hallelujah. Mato te mi ia oele atua le tama. Lea le fa mane o meka. Lea matanga malenga taanga. Hallelujah. Mato te mi ia oele atua. Mato te mi ia oele tama. Give you the glory, Father. We give you the praise, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, we give you the glory. We praise you, Lord Jesus. Mato te mi ia oi. Mato te mi ia oi. Hallelujah. Oh, te vidia te oi. Oh,
peo fonga nei tai au. Nā pawhatanga sena minute e te taranoa atu mai whaftai atu lo tua nei tai au. Hallelujah. Tala noa atu lo tua nei tai au momoli atu sau whaftai. Whaftai le tua nei tai au ti musumai datu pese e lo ta mai. Hallelujah. Hallelujah.
tua la mātou te tala lau tu spaia. O fionga pa ia nei tai au la mātou whaita wina ma mātou whalamolonga. Talo mo lau whau unga. Whau mai oe le tua e me uma e le ngata e le tuwhaina. Ao le mātou whalongo le nei tai au. Whalau tele le mana o lo wanganga pa ia e lea whau unga. Lo fina ngalo whasino mo lea tangata. Lo wata le I lo wafa fine. Lau whanau te tono lo malu le nei tai au. Mai se fo se tasi ro fa fofonga ma fa longo longo mai lungo penga te fa ilang. Ele foi fuala o fiongo pa ia le nei tai au. Ia foi mai mo se fa manu yanga mo lau fa nau. Ai sili ya mau lunga lo lava vi inga le tu. Lo mato te talo le nei tai au. Mato lo ngona fa tasi mai fa malo le tu ai lo pa ia ma lo mamaru. Father, we welcome you into our sanctuary, into our midst this morning. In humility, we come to your throne, just being thankful for your grace and for your love this morning. Feel the anointing of your Holy Spirit amongst your people, and we thank you for that. We ask you for that anointing to deliver your word into our hearts as we prepare to hear this morning. In your name, Jesus, we pray. And all of God's people say, amen, amen, amen. Tato lala mai lalo whaktai. Ia leri. Talo whatu ni tai au le suafa pele Yesu Kiriso le tato li imo le tato whaola. You've made a choice to come into the house of God this morning. And I thank you for that. I congratulate you for that. Fa malo ya te oil for your filfilinga poto. E te susu mai nei tai au. Mai fai malanga mai sau e fa vanolo te mi e te sau le malu po le fale o le tua. Atalo fatu le suafa pele Yesu Kiriso le dato li ma le dato faola. Hallelujah. Ia malu le dato e kalesia. Ma ye tiro matutua se o atu whanauiti I ia leli. A talofa inisio tātou wō maainga, tātou mafuta ni tai au, mai se foi lunga upenga te whailangi o roo. Tātou share ai, Sauniga ma whamonianga, vi inga o le tua. Ngata foi leo lana upu. Whapitoa foi whatalofa le fionga le malu ni tai au. Ia o lo silafia foi tātou, fionga le malu o le. Au tu stusi o mtanga ruenga po le kalesia I loto pā, le kalesia malosi loto pā, o lo fai au el sunga ya niki mat faltua, ia vi ia leli. Sa uni whanongongo le fionga le tua le nei au, lua tusi masani o te mana o tatu te vai iai whawen mole I o sua, tau po sumar wha, whai po sumar lima, Joshua 14, one verse 15. Tadu timo roa wanoi sino foi luma I pa, mena miuni fo. Ia ma le mumua kranito lana mtau po sumar lima, whai po lima sumar valu. Yosua sumar fafa ipo sumar lima na foi tauina mai tama matama nei tai au. Whamal mole. For o mo walau tusi, why don't you say amen? Tātou whai tau iai ia. Whaftai, ia. Toi sui wharau tusi le lua sumal wha. Ai whatatia sumal wha se launga Jesus. Lua sumal wha wha ipo sumal lima. Tātou whaitau iai whai o maua lua sumal wha wha ipo sumal lima ia.
Amene. Mo mua kanito suma lima fai po lima suma valu. Fai tawina e teine matina. Tau leo tele mai iai whamal mole whaangasengese i ia. Praise the Lord. O te whia tala noa nei tai au se mata upu e whaupuina whapea. O fo launga I lunga o lau whilwhilinga mausali. O lau fo launga I lunga o lau whilwhilinga mausali. Your trip, your voyage on a stable choice. Praise the Lord. Whalonga nei tai ao le Sauniga Palangi. Mai ele mta upu le tina e se fulu mare lua tau sanga o mai le aima se me iei. O mativa ono fo mai. Sa su e se tonga fitinga. Ai sulu mai a Yesu e mana o pai le la e Yesu. O mai fatasi ma le tangata e se fulu lua tau sanga o lona fufine. O oti ai mau o loa. Lua tangata ese ai tasi lava le link. Nao Yesu. O lau fo launga ma lau fo launga. E uma le aso nge o tatou fatu se tusa ma le tatou fatamala. Le se senga ma le matongo fie ma le patu ma le o gala sa tatou ui ma iai. Matou shea fo ngei ma matou talie ma le fionga ia le malu fa mai saunoanga le malu. Fa fetai le fa o le tanga le atua wau maua. Ai ma whaaku ma le sunga ia maulu. O yo whaaku iai. E fai fo io oe al sunga ya maul. E fai fo io lesi, e fai o oe, e fai fo o au. A o lau fo raunga. Se fa fetai le tua le maua mai oe le ngeia so sare ko kongo le maru le tua. Langa po fea le alanga e ui mai ai. Po le mai, po le malos. Po le maoloa, po le tamahainga, po le reio se mea po se mtiva. Po le tingaina, po le alofa, po le mafatia. But we have one link this morning. E kasi le connection a tatou ngā Yesu la vaianga le suafa. O te toi whamanatu lai ate o e leitai au, o le tatou mataupu man whamalosi le leitai au. O te whia tala noa I lau fō launga, I lunga o lau whilwhilinga. Fō launga means you are traveling, o lai kei lunga o le vasa. So o lai kei lunga o le vasa le leitai au. A whai wa umangai whaola ina o oe leo ke kala ngoa I le leitai au. A whai ele I whai au sau whilwhilinga ka lia Yesu a tonu ele I o ilo whilangalo maro loto le matango fia o le whaolatanga le atua a whai ele I mautuna o whilwhilinga. Today is your challenge. Ka mi ke whilwhili ai a se e tofo le matango fie o le whao launga whakasi ma le ia le kio me uma. Le kio le ola, le kio le manuia, le kio le whamaro longa. So se tali so se manuia ke maua I le suafa I le tasi. So I lunga lau whilwhilinga le te amalunga lau whauraunga. O ama ioi. Amen. Anga ngafi le. Polynesian Festival. Nga pisi ko wiki isi tausanga. This is probably my first time in about 4 or 5 years ago. E se me mai tauina tangata o mengengo mai tauina. E mawhai al tangata nga umi al kenia ke kua le kiwa ka vare ke alu le festival. Arare umi e ke sa wet falsa. How's your whauraunga ngi kaya? E mawhai al tangata nga o aku very uncomfortable ko mai ke munga o susur mukia. Ai mawhai nga pakai rana o orga kai lunga mukia susu. Uncomfortable. Ai e fia maka le festival. E si jo susu ni kaya kongon man malu de tu. Nga mai lau whoranga. O lau whoranga I lunga o lau whilwhilinga. Langa where you are this morning is your choice. O lo malosi le ringi kaya is your choice. Ke roanga. A mainga ia papa toi toi. E
E kukolu. Whawhkai a timo ma maxima whaonga. Whawhkai fo ia sangonga le koe longa fso swangi ngisi o pesenga. Ke longa, kako kala wasangi fo it take a village to raise a child. E manga o mele ngu ukele, e whaola ilika me kiki mare o langa. Langa fso swangi mai lesi, umai fonga ake longa. But at the end of the day, ngā halanga kukolu, o ngal whiwhiringa ka mai kia. E leo le leo sapa sui mar kalega whaia kore ki ngā. E leo le leo le umi o ke minga whaia practice. Ai o le leo whauraunga mar whiwhiringa ka mai kiki. All right, e per kala kimo. La le alu whapea unima. A kaunga whai sao i lunga, le kanga kaunga whai. A pese le pese kilo lalo. A kaunga pese mi kilo luman me kaunga iai. Wa whiwhiringa ka mai kiki. Yes, I can do it. E iai lo wabangoa, e mawai lo utulanga, pa ufalongo i ka haka lo fautua mai a tau, a ufilifili na me tonu, e mawhai, I can break the cycle. E mawhai ngā whai o whamanguia mai, ia komiki, ma whamasingo ni makoa onga, but the choice is mine. Ko mai ko kongo kako whresa, o mai lo whalonga ni kai. E maanga ia umar kako Sauniga fais kako ko ngai alla mas kako size 2 maanga ia vela kau fao uma lei mas me ngapong ai umar me ai para ko foi mai ai lo foronga langa me piku sili na taua e tonu le kale sia le tua o le va o e me le ile kio me uma fautua yo sua o le au auna le tua o le fautua fa mai oe po fea me ai no makua pure oe. Al tangata ngai marau ainga, whani hao, e whai alos kako whiwhiringa, e pi me amarau ainga, you will never let go of your family, amen? Ai sao, tangata pele ia te oe. Pele ia te oe, pele ro ainga. Ki ngā anga whalonga kalka mar, ki ngā ai pele a. E pele ai sea, lango tatou whiwhiringa ngā whai o oi whangau. Ki ngā anga whalonga ai pele ia kako. Po fea le me whalonga ka me kiki. Ke ronga po le ale walu a po a kau me ke osor ka vale ke alu pei anga e moe la so a kora. E lava lau marolonga a le ke fia moe aisia e pele lo roto. Pa mai leo Yosua. Pule au tau Israelu i lau whiwhiringa. Leo fupola mai e le tua lau na whirangalo. Kei wei, pule oi lau whiwhiringa. Leo fupola mai e le tua lau na whirangalo. But for me and my home and my house, mau te au auna ia Iova. A baka ko repeat mai le upunga. A oa umaro ua inga. Ma tau te au auna ia Iova. Vi ia le li. Kwa e fuli o repeat lau makuanga loka mai ki nitau sang. A oa umaro wa inga, ma tau te au auna ia Iova, o le tau tinonga le tangata, e manga savali lunga o whamunianga, ma le mamaru, ma le whaunga le tua. So se me alu iei le manu maloa i se whamai le tua, o se me ke alu iei, o ke iei maoe. Whape ngar polo misia le tua ia te oe gateway. I lunga o penga te whailangi a whai o sirsira me ngai kai au, po fen me ke alu iei, luke ofa tasi ma le tua, because God has promised you. Ua fora le tua. Ma tau tino le tua ia te oe, o te le tu la whainga oe. O lau fora unga i lunga o lau whiwhiringa, where is your whiwhiringa ma lau choice in le taia. E ala ma whakuwai whamonianga le tua ia ke kako, se o pe kako ka mauku. Nā laa mai hoi pinga ngā o mai, mai le tua angelu alu, alu ai vese whamonianga, lau susu waku le, lau ka se le whapenga kako. E le whapenga tātou, le ai, kako ave, le whaoalo i le tua. A kako mai o kako, tangata lea o ngā, tangata ere le, tangata angasara. Ai se li sila mai le tua. Leo whai le tau tinonga a Yosua. Ai tu mai le tusi le a Paulo. E leo se tau tinonga a rwhautuanga rau auna. Praise the Lord. Mai o le nei o uso pele. O uso pele le kuspaia whasamoa, e sa kuspaia parangi mai. My brothers and my sisters. Tina ma tene tala vobu whanau teine, o ke papole, ngā fo ele vea oil whingalo re tua.
Mai ia o tautu mau, stand firm. Stand firm mai o ange malu e lue o e malunga o whawai. E lei se isi whawai sili aku ma le tuafa, manu malo Yesu. Mai stand firm ma le le whanga e tia, mai let nothing move you. Aua nge whatanga se tangata po se mea, e move mai oe mai lunga o le whawai lea. Koe whalongo e whoi nei tai au, whamaratu ia te tatou i lea sā, ma lea sā. O lunga o le kio, lunga o TV, o ai karangoa kule tangata whautua ma whoi a oe le me sao. Aua walawangi whasi se inga oe se mea o le nei laulangi. Halo mo whanau ka lofa ia ke o kou. O le winga lau whamatalanga o mākou e mākou tūpulanga. A le ke lelo leo e le langonga mai les kangaka. A le keiminga i so se pupuwha i apo lalo se koko e mau arker fongi e warauai. O ke le fongi lo loa e uia isi keimi o leisa credit a lai karangoa pe lai karangoa. O ke le sui le soifuanga, there is so much peer pressure ia o kou. Wo o lawa ma ua grandchildren o ki savali mai nge umani pukira o savali mai a kau le mwhai mo sau e le malosi o le pupula mai le vaila nguko ni la lei. Ma kua i ke i whaparare me susulu man whai koko au ke vai aku oka. Whamalo Max. Or is it Timo? Like so much pressure on us. Halo ma whanau tatou a vai aku kako ua mangui e lesi yo. Manga ia fui, manga ia fui, manga ia. Manga ia umara soifuanga malalangi ai o ngi ngalo ia oi. We need to come back mai o wangi whanga e tia. O mai lo Paulo, i alualu lo tau whamalosi, always give yourselves fully. O wangi part-time lo walu i le tua. Langa part-time e le whamalosi. O mai Paulo i alualu, alo no inga, always, taimi uma. I loa ia mōbua le tua e lau sāwaringa. Hallelujah. Ki nganga i le la vākai o le sā e kei loa. O le teime tā puai i le tua. E ta taunga e tā puai i le tua. Kūna le lava lau moe ma lau malosi. A ki ngāra ulu sawa abe lau ulu ki ngā i le tua se i whamarolo mai le tua. Hallelujah. A iei se me mawhatia ai oe. A whi mai makaware ni kai au. Ma whikoi malki ngāo sa waile kulu mai. O lewa kausanga sa loko malki ngā rei. Sa waile kwa sino makua hula lang ka paa whako. Ma saloe, long hoa ko se ongo sulta usang. Au ke le whaleanga stanga tau lau vai umkoi makua lau sa lau vai ni kai au. Maltina, kao whikul ka wale so oso whawhoi karangoa. Ia ngā maa mailam si o whingi kua makawale a tultina halo i tala noa. Le suinga o tangata. O le iai e sui lo langa. There is a massive change. Koe sui ia. O tisi tō lua. Koe whaile si anga uo. Ai ka lofa e le anganga mar whamatalanga whamai o aso sā. Lau whaila uo konga. Maka maka mai ko Sauniga. Me look for kwai family, don't underestimate kako live stream. Ngal wenga ro fai sunga ya John tu langa manisot fa now ya malako manager le Maltina. Ngal wenga le ko fa ya. O lo fam ina ya nganga ro mai moa mai. O lo yai fo initial tatu e kale sia o ro mata mai tatu live stream. But family don't make it a habit. E se lau maka ngā oe. Nā lau maka ai ko kongwe. E le Sauniga. Whamangwe i ngai oe ta pua i lista ngata. Ma le pese lista ngata. Ma fo linga o lista ngata lai fia. Ma le whakarofa o lista ngata. Ma le koko leisa lista ngata. Ia le ri. Mai Paulo. Aluwalu. Lo tau whamalosi ngā luenga le tua. Ngā luenga le ri. Ma le lea au noa. O wangi moku. Ina ua o tau i loa. Because you know. E le se mea whare au ngalo o tau tui ngā i le li. Hallelujah. E le se mea whare au ngā.
Who's been going through some issues this week? Why ain't got issues rasongi? Hallelujah. Wala ni kaya. O ilang onal sa olotonga ile tu. You're on your o ilunga lau fitfidinga marau folonga. But I want to remind you this morning. How e mangaku mai popole lau isiunga. Akere ko kasi nga sirafia o ile tu. There's a reason why God came through this path, knowing there's a lady who's been sick for 12 years. And there's a young girl of 12 years that's just passed away. God, Jesus, will stop lang a schedule. He will stop. E ka ofiere tua lang pol kalami. Lang silia tu ya oe lo na te li lo na fafine. Ele liu mai pe o ka oe ale hala me ngafale ko ele ai se fam sinonga le tu e fa ki oe. Lang ele popole le tua ilang sala sila le tua ya te oe ya emanuia. Alo wanganga fa manuia ya te oe. Mai lo Paulo. Ele se mea fa le au nga lo tau tinga i le li. Your labor is never in vain. Hallelujah. E ngofo i kua mai tau me uma me ngā lingu kua ingu saulu ma pia umari puki. E mai kau po ila kangol pulumu. E mai kau po ila kangol lau mangofoa. E loanga o vai aku ngisi o lau taravou o mai makanga la pisi. Ia o ngisi o vai aku pe o se keni fou le o wa ai o fai. Okay, Lord. What a blessing. If I oi lunga for longa tau auna ile tua, but what a blessing. Ya ka ikanga ka makua le va vai. Ya wangi fa pera o va so le la kau fa o ke unga ka ko o le kua langa le mo ke maka maka parents le ai. Lunga lo for longa. Tu li loe oi fa mon yanga le tua. Hallelujah. Hallelujah. Lua fe mareiva. 29th of September ngoso el tsunami Samoa. Te puali mati. Alu le mission trip ka ko e kale si Samoa ma ko Samoa. To tele matou sunga tanga loa me fa tu ya na I ko kele tatu tim ngo tolu sumon tupu. Ngo ko le Samoa va ia. Langa ngo ku so Samoa le matongo fio ali paka mo tolo. A landscape ma fale me uma o kan mangia. Ai koe waku. Out of the whole village. E kasi al fale kuro ngakong. Ola kuro ofisili. O ia ngar fale da. Tiri lopenga sila fia ingi sila mato o malang. Ola ule me feo ke la kuwa wa aipo. Where in here? Ai eila lofa malimana o le tua. O le fale o whawhengenga ia māloi I. O le kua koa le whaumakia e le tsunami. E kasi al fale ngai. O le kasi al fale ngaku. Awa malepe umai si fale. E le mamao mal fale lea. E fale sao ke le ka ua kore ka le sia. Ai whaka kasi vai aso umang whafau. Sao al tsunami ka vi o le lea masa eu. Umoi fonga pe ngoi fale si ma fo ile leo le sau ya ka kaupoe fo ile e kami so kaupoe fale le lungo ni roof le mang fama lama le ngal si ma re ku afka ka silva so ka lumang fai the whole village e ka sil fale le ku ko o le tule I think at least to iva tanga te fio tili u le ba a o le tule le ma se sio kongolo tu e o le whasā fa whenga ia malo. Sau wale ngalu, o le tala whai au. E maulunga ku whasā lo ka whasā. A o le kala whai au. E maulunga ku le ngalu lo langa whasā. So you can just imagine e maulunga le ngalu le savai. Sa wale ngalu alu kongol whasā. Sa eus whasupa umame kongol whasā. Umai whonga. O ka kia mamal whasā le aimangi ngofoa le aimangi me whaili. Le aimangi me kokong. Ai pia ka kala sesi fai ko ai luma. Se ia se fai ko ai luma. Ai fa ui uma kwa me ave fa.
Ngā alu mare o menga I whafo sara lau solo, ai kuanga le falsa, o le meo ke ofo ai falsa lea. Ka e uma whamarama sau kongulu ngā alu ka milo. Au lako kilo whamai kala whaiwhi au. E o, I frames o whamarama. Nei masinga si mai kau crack le kiki. Au isi whale mkwa malepea. Ko fo I mai lal whale le kasi kui, ofisiri siri. O ai angar whale le whamai. Whale ngar a inga whaora inga. Al kelo ngu ure. Ngu uro loku. A mai o sua. Pule o e po where kua kia o ongo iei. A ora inga whaora inga. There's a big difference. When God is in the middle, ai ele presence o le tua. There's a big difference. O mai ka kongol malu malu rea. Kere whea ko se but there's a difference between el kal kongunga I male ka po inga I. Male kal kongunga le falsale. Si o male tu e longa mamana. Fa ku wal falsanga al power meng fa ko fa malama ko ku kongu me fale. Suingo foa ku kongu me fa idi alu vi inga re tu. Aisa. Lungo fa longa e mangu malo al me ile tu. Tau sanga I luma aku 2008. E oso le whai kongo Texas. Hamari whamatalanga e lua se lau fale. Lua se lau fale le street lea. Ai umai fonga. Kasi fo ale fale ngaku. Alu umai lalo. E wera sakulare fale Texas. E ole meang kupu Samoa. O Samoa ke uma lepe fale e kuku mea ngai frames. Ao Texas. Pa penga mo vao I lalo fale. A kasi ale fale ku. Ai fa mai le fama talanga ko fai tau ei. O le ainga rea. Nga wala ko I loa. O le area le masenga oso ai ia farmer cyclones. Ma o I le tua. Fiso soangi mai le tua. Si le kike lunga lako fale. Fala ngolango fatu tua I le tua. O mai le fa. Lalo ma fale ai ku lako fale ku lunga pou. Ai ka ngoi Google mai vai lungo laka. Kulelei ale fale. Pei of kwa umang fai. Alu waku ale ngalu ia. Mai le ngalu se ko roa se ola kule kura ku ben mele e kong president le tua mal malu le tua. E lo mo ele fili mal ki Apollo. Olo la matia la usavalinga. But when it comes into a dwelling where there is a presence of God, o e ma, le manu malu le tua, e pai pasa le ki Apollo menga, langa e le kai kai nga o mai le Paul Yuli, e me oro yai le mala malama le tua. Lunga o lau whaulonga ma lau whiwhiringa. Koe whaulonga le mangu le zebra. E ka ulo le zebra ke longa kosi uma whauringa me mo le. Stripes a. A kuku mai ngei a zebra e kango e vai ngoa ingo mangu nganga ngarua kwa kuriko e saukai le iloa po fele. Le zebra ngai kango whai ngoa ya Sam, ma Joe, ma Smith, ma usui uma wa kuku mai. A mai ole o le mangu le zebra out on the whanau 2 to 3 weeks ave o ngā matua away from the herd. Ngā mai lei lako mafuta I le lua e le tolu vai aso. I kilo mai kamai zebra lea, le pepe lea. Kilo long ki ngā, kilo long kama, kilo long ki ngā, kilo long kama, I le lua tolu vai aso. Uma le tolu vai aso. Koe fo I mai lo le mele I le herd. Fa mai le whamatala ngā le mele le zebra, o ngā stripes. E le ai ase se senga ma le fingerprint o le lima. Ele ai se duplicate oe nga whaia ele tua nga oe to das. O fingerprints nga oe lava ele se si kukusa. Po le a foi le kele stripe zebra nga le zebra kasi ele ai se zebra kukusa. Ai toi foi mano le tolu vai aso lea. Po fea le me kupu mai mo ko kele mai le lafu zebra lea. E kasi al vai kam kikile lolong ki ngai lolong ka ba isa. E loe stripe I lunga onga foringa. E langa special lava le stripe ale manduaya. Family, there is one whose stripes you and I need. O stripes alo ali. Malo faola. O ia tatou te mau ai le tali me uma.
Get to know your Lord and Savior this morning. O ke whakari le isa. E whamangako e la langi la somaliu. A le alo me whamanatu. Whamanatu e le iai. O stripes away, Lord. By my stripes you are healed. O wha lava. E te malo lo ai. Praise the Lord. Alo sa valinga le taia. Hallelujah. Pai lo kala ngai kai au le umilo lao. Fōlaunga i rungo lau whiwhiringa. Kau si o whiwhiringa this morning. O sui al soi fuanga. Ko waku foi le national i el kaku malo. Si o ku foi le lei. Ya kunga fa polo misi mai la pa u tax. Ai ke u fa lungu mai la kuri skanka mal ko ngaduenga. Ilongi mei fa inga ke siango ma kusa mal fina ngalo le tua. Ai fisiringi aku pa mi aka ko last week af mai. Ela ngora pisi en fa me leongo ka sangal fu ka sangal vai ngale sai mo mo ko ire lo ko mai ka keu. Ya, e sa nganga le maluangi e fa fu ka ko o sa mo e mal la ko pa me. O le meo o le kukusa sa valinga al tangata manga me fai ai sea misi le mo ai le tal. Hallelujah. O angi misi le mo ai le tal. O sui malo la vesi a melika ia la copa loka. Manga ia pa loka lucia la foi vaso le kia ko. Pa ka malo hoi Putin. Alu mo muafa si yoki ganka le ku ke mai ia le ta ko ngol fal pui ke au de lope fa fenga ok fa sanga su e polar ma fu anga ok yai pa wal mer me siri la ok e si saula opposition fa no mal paroka kofi mai ska ka ko fa e o fa kasi mai paroka mane mau ki go e le ai mo se avango balus fu mer fiku pa sengel ka malo le angal kai fa kai ko pa sengel si vai nga fa ko ya ngai me ka ke le o ile tu nga fa ko ngi me le ai po le anka ko pa sengel fa ile tu ai si la fiele tu me umata tu te fai. Praise the Lord. O sui kako finances. Wow. Lo ke mingi. O ese le si o lo fa le o ye tina. Ta o lo fa mo ya o ko fa popo ko Malaysia lo fa lu. Ko lo ko Malaysia lo la malam la mai si o lo fa le kalngwal ni kaya. Wow, o le mesa ye. Alu tina fe mi se fa kau ngau fo i mea ka ro kia sakin ma ka o lo se fa kau ya a le wo o walu o ngi ka sang o lo se fa kau kilo ko le ya lo an pack lo ko sang fa kau a wo o la me lo kau o la ku le ku sorry so se mea pa i ro ni ma ka si akir kau fa lo ku e pisi paka ko ro ka Oka. Eu ka mako ka ngoi lu ka mako e euro e ka mako ya lipea. Oka ka ngaka. Ola ka ngaka le orang. Ai o verso le as sen maile. Le kusi ale bank ka ke lu le ya le kusi faf kai mal kusi. O ma uala. Ke la ma meli ka ngu me lo tala lo tina. Au ko nga meri fa pele ka la le fie ka la tina. Ke le fie ka la fo ya wala ke lo. U ya kala ku. Ye walu lungol pa sengel mo kesi. Ye ka ngo fo fo ku. Ya. Pa ulo kala fa ko ni kaya. Ele o se me mi ka sis. O lo muinga. La ko fa kiki fo la lo lanche si o finga lulu la nga. O sui so fuanga. Situations have changed. Pava ayaku so fuanga me uma. O fa ko inicio le fa la wa ka file. Ma ko kala ngoile Polynesian Festival. Wai kai mi masangi wa ko savala fa Polynesian Festival fa Epsom girls. South Auckland team sa ko uma. Ai pu e pasi uma ringi se inka vale.
A uma kelonga. Ele se sela kala e ulima mala wala. Onge ave sela kala. Por kama por kenge ulima kali e ma pe Samoa. Savali me if some girls ka ma o ma ele mengo fanga ka fe ya a dual savalinga. Kali e o les ka usanga ko fai foi wale ai ma se si ska vale. Al meno wengi soli. Ola ngi kiu ka vale. O sui. Bo foi fa masingo ia wo ri lo le langu le mal lang sa. O sui situation. Paulo challenge out. Shaki lo for long ngul was. It's a sea of your choice. O for long ngolo fit feeling. E alanga kau paku fa pe. Langa ele kai kai kula fo ingo el ki apolo elu I mai. But knowing this, you have company on your trip. Halo company. Langa ele kula fo ingo ele tua. Look at travel fa kasi mai Yesu ka ku o ele siku. Ele kula fo inga Yesu. You and I should know mai Yesu ka ke o ele siku le ka penga ku mo le ola fa vau. But we're not alone on the trip. A paku kau fa kasi male tua a manguia pe upa le tua ngi kai a manguia o le ngalo fa ftai le tua ke mi manguia wala u le tua te mi fa ngata ti fi penga fa se roll call langia mai ala apinga fa nka e ku ngale ngo sole nga fa ngaka sa we le ka le ala api fa mangyang so le o lo ke minga fa mangyang ale ko fa ngo ingale le o. Am I speaking to somebody this morning? Nga ya ka maya o ngala ben. Kelonga some of the people have drifted away. Elti nalenga fie le ingil kaya. O ka lo fa ye. Savari mai fa ngo. Al ngeke lo ko la mai. Ala ula ngi ka pa. Ile fi so ngilanga health. People have changed. Last week is kamikiki lenga kuri mai la inga. Sulima tau sanga alu ngofo le si ainga. Ai o mai mal kamikiki nga o mai korosi la wala ai so el ka vale. People have changed. O families will kick out here. Isola to ainga. People that used to dream about the blessings of God don't dream anymore. Wele ko fai miki nga kai le tua. Now tina fai miki ise kai. Ile longa po ka ua kungol miki ki ngang foi risi po. A moya lalma si wa finge longa ko kang kong ka au o lulu malu ru ka mili ka si wa finge fa ka ko lo makua o la foi an ka war ka au mili o malu ru ka mili ku ka lo makua fa pe a o le uma sangya lo makua pa mili no ka. Well, get ya from Jesus is alive. Praise the Lord. Oh, Faku, praise the Lord indeed. Nga umalu le siku ko moye pele simenku. Ala lo ka au fa pelo ngom ko makau ki hon lo ye. Ke miki ya o fa tanga le tu ke mi umam le fo Yesu. Ol tatalo ya fa wa wa pe mi ke lompo. Hallelujah. Praise the Lord. Dreamers, they used to dream about the glory of God. Matu talanoama, this your ainga last week for my. I can't wait until Sunday. Fapengalo falong. You can't wait ke sawe ka po ile tu. Kele ka po ka ko ka resia. Kele ka po ile ka ke sau se ma ngai ke sau pa ku lis ngaka. Ke sau male la amai ko papa falao ni kai au mal susu e au ke laku ko ngi fa ko esen mangongi mai ola ko sa mo ai sa ka fai ilis ka ngaka lis me e fa mo nuia ilis ka ngaka e nga lu e fa tasi mo nga lu nga le tua. Amen. Praise the Lord. This is suinga leo yai ka kanga nga o fora to wala mo le tua, but they're quitting ministry. You used to be their calling for my other calling on le tua. How can you quit the calling on your life? Family,
Siaki pongo fea konga ngaruenga ale tua manga so swange. One of the biggest statements anga ngafi le group le apa patoe mo whaalongo ai. Ol kangaka o kere i vaai ai umalelei ala so ngafi o kere i vaai ai. Ainga ofisili la me o whapelai e kou drums. Ol kangaka leanga whaian melea. Olonga nephew malaka ia. Olonga nephew lea onga. Ele ai se la kama i kokongu o group lea. Anga laku le aso langa whaila ko fia nai te whaila ko item sia la onga le saungi mo. Ai laku ngaka le vai. Maulalo kelen mele e drums. Alua ia whai mai stands. Vali le kusama langu a mai. Ku waku lunga drums pa lengi le mea. Ironga. Mea kongu anga e vai le tua. Sila ia le tua e longa mamalu ngaka whai mele le i le tua. Kere laku anga kako fwe laku sengi le ia. Prepared by Daniel. Ua umanga whai ka ualo ngua maka keke le ai. Kako ke le sai lia le vi inga tatou. Ai whai se mea vema whamanu yanga i le stangata. E vivi ia ia. Ko ngofu ngafi ngofu whaavava ai po ke se mea le leika ke fia whai ka ika ia. Ka le manga ia. Usui tangata. Isi tangata ua ese mai le whatutua mane. Abandon le faith le li. Hallelujah. Ai a mai oil ni tau. Kero kaka ua muli me mo kaka famous. Oh. Wa mai lau TikTok ni kai. Hallelujah. O ki fia ka karo kele. A kongwele famous but they remain. E tu mau. A kongwele mau oa e tu mau le li. A kongwele ta ua e le vai le skaka ma le finangaro le skaka a skaka fia e li. Ka kongwa nga ke fia i ka ika. A kongwele kele nga followers i lungo le Instagram po le. Sa le ngol mga tim. A kongwele vai TikTok a tim mo le aso. Au kaka fia tangata tu mau o tangata nga ka fia i ka family sa kilo fo launga i lungo basa famasangi lo tua. Make sure Jesus is on board. If I pay fair on board Jesus lo savalinga au feeling mo mo fai accept Jesus as your Lord and Savior fai malitali tonu iai fai maro fa tua fai mane moni o lo loto o ore fai ala ngalaiva vai e kukangaka pe whalongolongo i stangata po whalongolongo i loto o lua po vai le ai fai o lau whiriwhilinga ai se transform o e le tua lo savalinga maro o langa nga e fo lau ulela ia e pei o skanga fo ile e lau 24/7 so se mea ke mga miawara o i sufa mane mole sila mai 24/7 le open line lo wali faolo so se mana onga te vala au be so au mara lo makua makamaiki ma grandchildren mara ainga ko ngi mara mako e kale sia o mai ma tu te au ona ya Yova the one and only Heavenly Father yele Feso e ono fai pusuma kasi. Mana tua. Mai polo. Ofu ofu tau ato toa mai le tua. Ni au tō mawhai o na se atu tō mawhiti al te apolo. Don't be an open target. Se aki fo le feso ngai ongo ngai peon tau ua fo le upo le tua ni taio. Lok parangi. Ngai le lisi o ofu tau, ma mea tau, e te tau wai mal te apolo ma. Me o lo whao so ingai oi. Ngai e tū lai mai o oil tangata malo mo le tua malona whinanga. Family, don't fight a losing battle. Oa ke fight malo mauti noa ke whaia inga. Ke kere whiwha pengaka ika. Fight malo mauti ngoa ke mangu malo. O sui wai. Ia fu isi mea ku rai mai kongo kako makanga ruenga. O sui ngaka. O sui lato tala noa. O sui lato winga. Ai, va ya o ye le tua.
Le la Sauniga kako elections on the weekend. Kako war mkwa ivi ia le tua so se mea. Let's go and celebrate. O le pora o le asosanga e kako loko ku fakasi. Celebrate le Eastern fight tu famantunga. Le invite ma kako e kale sia o lo umango isaunge kako ofisa ia tulanga kako ko nga ia ave. I ere ku mamainga fo ike wena tulanga inga ia mawalunga le vinga o le tua. Let's go and celebrate. It's not about food. I celebrate ngenga lenga maliu mo oe, lenga maliu mo oe. E lenga malingi ronga toto oe, ia e misel kanga sala ngi kura ia kula nei tae. Amen. Apa masau pati via ele tua nei tae. Yeah. Ako worship team whaman mori. That's the one. That's the song I wanted to sing. Have thine own way. Pure mai oi. Tatu alala mai peilalo. Ai, tango e review lo fo ronga ni tai au. Mai mga via sepso son. Ai mena via se talo ni tai au tu lai mai su mai lu mai. Ro yaya. You have a prayer request? Come forward this morning, please. I want to speak to your heart this morning. If you tell a no, I'll not tell me time. If you feel your ilung or for long or fit feeling, or am I love Savalinga iletu? Talo tu le tu mai vala out. So mana onga out of Sicilia joy. We talia Yesu eve mari faula Yesu to tono. That's the first tip. Yesu eve mali mafau. Ai vala au tu there, you have a right. It's a vala au ilonga suwa fala nga mai tu spai. O le talia matali ton. E ta ua o la tali o la fafine o la tu. Do you need to receive Jesus as Lord and Savior this morning? For now, as young as you are, it's important to make a choice. Ato ainga, ato nuwalewa, na etalia. Awa melo fola ngulita. Oi mana umia sitata. Nei masisio tato e tufa monga te miunga. There's a time when you need somebody's hand just to lay on your shoulder. Lesi uso, lesi tofa fine, lesi tina, lesi tama. Fae atona ao te talo mo tato.
Aba no muli tuna atu nei tai au tatu ai. Sau au te whata. Lo sila sira le tua i o tatu roto ma tatu whiwhilinga nei tai. Pule mai oi. Tato ainga nei tai au. Oi whaafafonga e whiongo pa ia are tua. Nei se, tali lo mana onga e maua le tangata nge tau talatu. Ai tato o whatasi le no whaari ia le tua o lo sila sila le tua e lo mana onga le nei tai au. O Yesu lava le tali. O le a, le tuenga tato te sulu ma iai a te ia. Na o ia lava le tali le tato. O e mena o mia le whamarolonga, sa oro whiwhilinga. O e mena o mia le whamarosi, o sa oro whiwhilinga le taia. O e mena o mia le whasoswani, sa oro whiwhilinga. O e mena o mia le whamawhana whana o ranganga pa ia o re tua, o sa oro whiwhilinga le taia. O ia lava le tali. As for me and my house, we will serve Almighty God. La tatu te tala. O mauna e wheta lai le tua e ala i lau whiongo pa ia. O mātou whanongolongo, ma le poe, ma le mingao, ma le matau i lau whiongo. Te talatu o mātou roto, mātou manaonga, peo le tati e malai luma lo no whari. E sila sila i o mātou roto le tua le mātou nau nau. Wa peo na mātou whalongo le nei tai au. Na o oe lava le tali. Na o oe lava. Hallelujah. A whai o iei se isi o la langi e whapea mai. E te le popole o e le tua i o mātou whawhita ori. E se se le nā tali tono. A whai iei se isi e whapea. E le o ia te oe Jesu le tali. E se se le nā tali tono. Dala leo le mātou mai a te oe le nei tai au. Malo mātou mautino. O oe. E manuia ai o mātou tangata. Sila silane mana onga o lau whanau le nei tai au. Whamana mole whawhei loai. Whamalo lo. Whamalosi. Whamawhana whana. Whatu lai lo mana. Whaato atoina i mātou. Whamalosia. A mātou iai lunga o whaulaunga e le soifuanga ma le olo o mātou iai. I le mautino o mātou whiwhilinga e tu Samoa. E whamanuia i lea ta mā lea tina. Whanau i tama mateine se o e mātou whanau ti. Mana tua whai nisi o i lunga o tupenga, o penga whailangi o o whaafafonga ma mai mo mai le tua. All those that are on social media this morning, they need prayer. Wherever they are, Father, we pray for their needs. Talo mo lato mana onga. Pa ia tu yailo mana ele me whai o na mātou i loa. Ele me whai o na mātou o atu iai. A o lo mana lau whau unga re tua. Lo mamana. Pa ia tu iai e whatu la i lo swafa pele Isu i le nei tai. Ma mātou te talo lea ia fu iatu ti inga ia te oi. Ona Yesu. Amen and amen. Greet somebody this morning in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Malawina nato whingaruenga.
Tātou lau lau e whamantunga whamanmole. Mai whamanmole pa ia la reto i nei taia. Mai se foi le whatu solo toto la mātou sauni italia. Nā o se sauninga o le whamantunga. Ai mātou te le whangaroina, le maualunga, ma le loloto, ma le lautele o lolo. Nā laisa whatau na uina il tongi o la ato o toa moi mātou ta ngata angasana. Whaftai le tua i lo tua wanoa. Whaftai o whamamaina i o mātou whale tonu. I alawa oe le tua i le nei tai au na o lo swafa Yesu. Amen. Amen. Umana whaia Yesu le whaftai. O i tango la reto o i tofi tofi. Hallelujah. E ui e tele i awai o tele i awai i lea. Paseka ma lea tau sama angana ia. A o le whina ngalo lea o le tu. Ia tofu sia i tātou. E ala lea o le tātou sauni e whamanatu le nei taia. A pēr fo i le ipu o le whenga inga fo o lana whitalenga i au tō whaia ma whamantunga. Ia te hau. Hallelujah. Le mana o le toto, le mana o lona tino. O le tali ati tātou mea. Umalawa. Langa o le swafa leo Yesu. No other name. Tu whātu le nei tai au. Hawal mole ta awhi se tātou talia whatas. I ia leli. Amanuia le tu e o tō le nei tai au. Swafa Yesu.
maina ma le tatou areto. Ai pa tatou tūlai ma le nei tai au wha mole su mai. Pa lua tulo manaonga. Ma ia upo le pese le nei tai au a. Elei ta ua ia Yesu le tau molea ma le maa. Whawhetai o Yesu e le se Samoa. Anga Samoa whatever mo ia. So e mai ses. Ka warea kura inga o pepe. Ka warea kura ngea inga re ai. When he was on the cross, your name was on his mind. Au ta pena ia wo leve nga kakaunga give up anga whapel tangata. Mai whalangolango I whalangona. Ma fau o ia lava o ia lava. Au re lofa maranga le rei o re tua ia te oe. He went all the way. Ai sea, ia manuia le tata wali. Umana e whafafonga re fionga pa ia re tua le taia. Ro iai ta I lungo le tatou fo launga. Wau filifilinga nga whaia I re tua. Family whamanuia le tua ia te oe. Fui lua ma le tua le nei tai au. A matatu le nei tai au, nei vai aso, nei tau sanga tatou savalinga. So se mea te iai mana tua o lua, toa lua ma Yesu. Whalwhainga ruanga, whanau ia o aonga, to tonu o whale, o isi teimi tātou te pepole re kāre sia, mga ruanga e ngalo te tonu o rau whale. Ia mausali lo whawai te tua inua. One and only foundation. Na o Yesu ra. A tātou sauni te lia nei tai au. A uma, me usu mal tātou pese e watu tātou whaftai le tu. Na tātou te lia le swafo le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Tātou te lia. Dato pese for love grew. Yes. Sing it to you. Love where the blood cries.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Oh, Father, we thank you. Hallelujah. Liu suavaya matu faliton. Ena ua pa ule totolea. Fama maina matu wang sala masase. Ena ua pa ule totolea. Whaiaila ni tai ao na matu fisili. Ta mai o ai ea i matu. O ai ea i matu. O e manatu mai ai. Ai fa malo e lo fa mau. O lo fa ele ai se tua oi. Te le fai longa le tagata. Ale li o me umana e fai o me le te le sila ai o matou fare tot. Ai te fina ngalo ia lave ina o matou tangata se maleanga sa. Whawhetai tele le atu e loa lofa. Aua lava nei whai titi alo vi inga. Awa mātou iei lunga o fōlaunga o mātou whiriwhiri. Mātou sauni nei tai au ina se taulanga. Sfurua i tamai, whawan mole whapa ia. Fua i alau whanau. Mantua nisi o lau e kāle sia mātou tele o mafuta. Tua Australia o iei loto pilana. Samoa iei o ke tini nei tau. Se isi foi o le mātou e kāle sia marau whanau nei tau e misi atu le mātou wai. Whamare mole a manau mia le whamaro longa. O iou a ao lava le mātou mana onga. Pei o le mātou whafonga ma whanau longa nei tau. Na o oe lava e maua i le tali o mea uma. Tai we fa fonga le matu wala. Lo swafa Yesu. Amen e amen. Tato wala mai lalo fa tai. Tunatu le team. O se pese fa mai ai datu Sauniga nei tai. A umma le team ia tunatu le soia. Sa lau o tatu wala. Yerili.
Listen, ultimate fire. Ile pamalo simai. Hey, everybody singing, everybody singing, everybody dancing, everybody praising the Lord. Lift your hands and worship, show how much He's worth. Magnify the Lord of the earth, for He's worthy of all. Oh my tato pepese, oh my tato pepese, oh my tato festival, oh my tato viale ali. Sisia tato lima, avatula viga, bailo le tuo me uma. Eta tauya te le viga, eta tauya te le viga, eta tauya te ia le viga.